Chin Falam zuknung laktawi in rak zohsak ṭheutu nan zaten nan kutnem ka hlo kai. Tuiṭum ahcun American zuknung kan zohkhawm ding. Frank hi nupi nei cing ih fala nei a si. A fala nu hrang ih innkhan a leisakmi cu a nupi in a theih ih ruangah an buai ih zet. A lamzin feh lai phone a bia ih lamzin lai ah ka ding ti thei loin cutivek ih a um lai fangah tla cun mawṭaw cun a rak pah. Cuih si cun Frank cu a thi. A thlarau cu a suak ih minung a si nawn lo ti a thei awk tikah cun a mang a bang zet. Hi pa hi cu Bertram a si. Amah hi hatuah thiam sibawi sang zet a si. Amah hi ningzah nei zetmi a si ih nunau biak le nunau kiangkap ih caan reipi hman khal nuam ti dah lotu a si. Amah khal a harhdamnak zohfel dingin sizung ah a um. Zingah tla cun a suak. Amah tuamhlawmtu nurse hnenah cun Bertram cun, "Mizan ih ka umnak pindan sung ih ra pawl kha zo le saw an si?" tiah a sut. Nurse cun a thei lo. Bertram cun innleng sangka kiang ih nurse kuakfop pawl hnenah tla cun a thleng. An kiangkap ih rak dingtu mi pakhat hnenah cun a lungawi lo thu a sim. Cunu cun, "In hmu thei maw si?" tiah cunu cu a mang a bang zet ih Bertram cu a thlun cih. Bertram cun cutivek ih nunau in a thlun cu nuam lo a ti zet. A theih dahmi nunau len a si fawn lo cu a mawh khal a mawh ve lo. Pitar le putar pahnih khal cun amah cu an dawi thlun, midang pawl khal cun an dawi thlun vivo. Bertram cun tingaihnak a thei lo, a mang a bang zet. Lamzin khat lam ihsin mipa pakhat cun, "Zaangfah te minute 2 te caan in rak pe aw," tiah a ti ih lamzin a rak lan zik zawng ahcun Bertram cu thinphang zet cun a au. Asinain cuih mawṭaw cun cupa cu pah ngah loin cupa cu a ra suak lul ih cuvek thil a hmuh ih ruangah cun ningṭih zetin pangpar hmuan sungah cun a tlan lut. Palik pakhat hnenah cun a va tlan lut ih zaangfah bomnak a va dil. Asinain cuih palik le a kiangkap ih rak umtu pawl khal cun Bertram cu an dawi thlun. A net ahcun a relh khuasuak ngah thei. Mizan lam ih a umnak sizung ahcun a feh ih, "Mizan ah ziang thil saw ka parah a thleng?" tiah mangbang zet cun nurse nu cu a sut. Nurse nu khal cun, "Kan rel reromi kha a ra thleng," tiah cun phone in midang a bia. Cutikah cun Bertram cu sibawipa thaw cun hitihin thu an sim. "Khati ih kan lo zoh dik zawngah khan zianghman theih nawn lonak thihsi phunkhat kan lo dawt ih cuih thil ih ruangah minute 7 sung hrawng na thi," tiah a ti. Bertram cu a lung a awi lo. "Ziangah saw ka cahnak le ka dam cahnak thawn a kei aw lomi cutivekin nan hman?" tiah a ti. Asinain an caah cun a hminkhen a rak um thluh fawn si. Bertram khal cun tingaihnak a thei lo. Innleng ah a suak ih Frank thaw cun an tong aw. Frank cun, "Nangmah hi si maw? Ka thlaraupi pawl in an sim an rel ṭheu, thlarau hmu thei an timi," tiah a ti. Bertram cun, "Keimah ka si lo," a ti nain Frank cun a dawi thlun. Mi taxi rak dintir ciami ah tla cun a va lut cih. Frank khal cun zamrang zetin a ra thlun. Frank cun cutivek ih a dawi thlun tikah Bertram cu a mang a bang zet. "Taxi ih rong lut tum hi ka nupi a si. Kan to va aw ih harsatnak ka tong a si. Kan harsatnak ah hin in bawm aw," tiah a ti. Bar ah tla cun an feh ih Bertram ih umtu dan cu bar ih rak umtu pa cun mak a ti zet. Bertram khal cun a par ih thil thleng pawl cu a mang a bang zet. "Ka harhdamnak ka sunglam in zoh lai ih minute 7 sung ka thih ih ruangah khan a si," tiah a ti. Frank cun, "New York khuapi hi thlarau mangbang zetzet, an sunglei pawl hnen ih thu tampi sim duh lai pawl in an luahkhat thluh a si. Asinain nang hi kanmah in hmu theitu umsun na si, zaangfah tein in bawm aw," tiah a ti. Asinain Bertram cun a zum lo. Frank khal cun, "Zaangfah tein in bawm aw, thungai hauhkawk ka lo sim," tiah a ti. Bertram cun cutivek a par ih thil a thlen ih ruangah cun a mang a bang zet, a thin khal a bang zet fawn. Culai fangah tla cun pitar thlarau tla cu a ra ih zaangfah bomnak a rak dil. Frank cun, "Daiten rak um aw, keimah in ka thlun ih zing ihsin ka thlun zo, keimah in bom hmaisat a ṭul," tiah a ti. Bertram ih ning lituk cun inn lengah cun a suahsan. Frank cun beidong lo cun a dawi thlun. A nupi hnen ih a sim a rel duhmi pawl a bom ngah theinak dingah beidon a tum ce lo. Frank cun, "Nang khal hi in bawm lo a si ahcun tuvekin harsatnak na tong vivo ding," tiah a ti. Bertram cu tlun a tum ih asinain Frank cun, "Ka nupi cu hi na umnak innpi ah hin a um ve. Pasal dang neih a tum. A pasal neih dingmi hi mi ṭha lo zet a si. Cuih ruangah an neih awknak ding hi kan kham a ṭul. Zaangfah tein in bawm aw," a ti. Bertram cun ziangah a ngai cuang lo. Cutikah Bertram cun, "Thaw zetin ka it kei ih ka thil tonmi pawl hi mangsia men a si ding," tiah a ti. Asinain a ihnak ihsin a hung tho cu thlarau vakvai mi tampi cun an rak bawh. Frank khal a hmu. A umnak inn tla cu mi tampi hnenah a rak sim thei, tiah Frank cun a sim. Sangka a von ong ih thlarau vakvai leitlun ih rak cambang lai pawl thawn an tong aw. Hnaṭuan a feh zik zawng khalah tla cun a tong thotho. Frank cun, "Ka nupi in pasal a neih tummi hi mi ṭha lo zet a si. A sumpai lawng a duh ih ruangah, cuih ruangah zaangfah tein in khampi aw," tiah a ti. Bertram cun beidong zet cun, "Ziangtivek thil ka parah thleng khal sehla ka hrangah ṭhathnemnak zianghman a um lo. Keimah lo midang na harsatnak lo bawm theitu ding midang va hawl aw," tiah Bertram cun Frank cu a fehsan. Frank cun a dawi thlun vivo. Hotel ah tla na rel ih khui hmun hmun ah a si maw na rel, asinain tuihlan ih na umtu dan vek khan zalen zetin na um thei lo ding. Cuih ruangah remawknak kan tuah ding. Ka harsatnak hi in bawm aw. Cuih tikah cun hi thlarau vakvai mi tampi pawl hi na hmu nawn lo ding, tiah a ti. Bertram khal in cutivek in New York khuapi ih thlarau vakvai pawl hmuahhmuah in amah an pan tikah a ning zet ih a lungkimpi ve. Frank ih nupi hlun Gwen cun Egypt ram ih an fehnak ah miruak an hmu. Cuih miruak mummy ti ih an kawhmi thuhla tla cu thiam zet cun a sim. Frank cun Gwen le tu ih a pasal neih tummi Richard te pahnih ṭhen awk thei dan ding pawl tla cu Bertram hnenah cun a sim. Bertram cun Frank ih thusimmi pawl tla cu a rak ngai lem lo. Gwen, Frank ih nupi thusim le thurel dan pawl tla cu mittla lo fang cun a rak thlir. Cuih thu a theih tikah Frank cu a hnih a suak zet. Frank ih hnenah cun a tlangvalpa a ṭhen theinak dingah mipa a duhzawng tak a hmai ih kan siah thei a ṭul ding, tiah a ti. Cutikah cun Bertram cun, "Keimah ka um si lawm," tiah a ti. Frank cu a hnih a suak zet. Bertram hi nunau duhzawng a si lo ti a theih tikah a hnihsuaknak san khal a si. Frank cun cuti ih Bertram a thinheng cu a va pan ih, "Na remruah dan cu a ṭha ko," tiah tla cun a va lem. Gwen le a tlangvalpa Richard an ṭhen awk theinak ding a si ahcun ziangvek ruahnak na nei a si khal len ṭha ka ti ko, tiah Frank cun Bertram cu a va ti. Cutikah cun Bertram khal Gwen be ding tla cun a theitawk suah in a ralṭhatnak hmuahhmuah sawmkhawm cun Gwen cu a pan. Gwen cu a va bia. Gwen cun, "Na umtu dan le na tlangleng dan hi mi bang lo maw si na si?" tiah a ti ih makah a rak ngai lem lo. Bertram cun a hua duh lo. "Na thusim dan le na ziang si maw tete pawl na cangvei dan hin ka lung a ti awi in ka duhzawng zet na si," tiah a ti ih a porh. Asinain Bertram cu a hlawhsam zet. Frank cun, "Na biak dan kha khativek nunau duhzawng a si lo pi, a lungawinak na tuah hmaisa ding a si si," tiah cun Frank cun Bertram cu a sim. Nunau hi biak dan khi deuh hi a rak um hen ha maw si ding? Bertram ih duhdan le thurelmi pawl tla cu Frank hnenah tla cun a sim. Frank khal cun Bertram in Gwen ih thil umtu dan pawl tla cu ṭha tein a sim. A thaizing ah tla cun Frank cun Bertram hnenah cun, Gwen cu bia hrih hlah, tiah a ti. Asinain Gwen hnenah tla cun Bertram cun hatuah thiam a si thu tla cu a sim ih, miruak an hmuhmi ih ha tla cu zoh dik ding tla cun Gwen tla cun Bertram cu a sawm ih, Bertram khal a lung a awi zet. Miruak an hmuhmi tla cu an va pan ih, an feh zin ah tla cun Frank tla cun Bertram hnenah tla cun Gwen ih duhzawng tla cu tampi a sim. Bertram cun a ha ihsi a lang dan ah cun sivai ṭha lo tak pakhat ih ruang ih thi a si, tiah a ti. Gwen khal cun Bertram ih thurelmi pawl tla cu a pom ih a ngaina zet. Bertram le Gwen tla cu nuam an ti zet. Gwen tla cun a inn ih ra leng ding tla cun a sawm. Asinain Bertram cun mipi tamnak hmun ih feh hi nuam ka ti lo, tiah a ti. Hi hnu khalah hin an tong aw phahphah ih an ngaina aw zet thlang. Bertram cun New York khuapi ih a umnak san hi fala pakhat a rak nei ih a fala cu Sarah a si. Cutikah cun an to, an pahnih cun thunuam an rel. Cule vete cun Gwen cun thil dai ka ei len ka ha a na ṭheu a ti tikah cun Bertram tla cun a ha cu a zohsak. Cu laifangah cun thlarau pakhat a ra thleng. Midang an ra thlen bet vivo. Thil umtu dan le tlangleng dan a zoh tikah Gwen cu a mang a bang zet. Bertram cu thup awk a tum nain a thup aw thei ngaingai lo. A netah cun Richard khal cu a ra thleng. Bertram cu ha zoh thiam ti a theih tikah cun Richard cun ka ha zohter ve ka duh a sisi, tiah a ti ih Richard cun a thaizan ah tong aw dingin a sawm. A thaizan ah cun an tong aw khawm ih Frank ih thlarau khal cu an hnenah a tel ve. Bertram cun ṭha tein Richard, Gwen ih pasal ding ih a neih tummi tla cu a zoh ih fel lonak pakhat hman nei loin a hmu. Richard phone bia ding ih leng a suah sungah cun Gwen le Bertram tla cu pawh zet le tlangnel zetin an hlim ih an nuam zet. Richard cu zamrang zetin a hnaṭuannak thawn pehpar ih leng suah a ṭul. Cutikah cun Bertram le Gwen tla cu coffee dawr ah an feh. Bertram cun Gwen ih hnenah cun Frank ih rak ngainat zetmi in ding tla cu a cahsak. Gwen cu a mang a bang zet. Bertram cun, "Na caan liam zo ih thil ṭha lo zet a lo theihsuahtir ih ruangah cun in ngaithiam aw," a ti. Gwen cun a mang a bang zet. Bertram te pawn ah cun Frank ih thlarau tla cu a rak to ve. Gwen khal cun Frank ih thuhla tla cu Bertram hnenah ṭha tein a sim. Nei aw lai sisi ih fala dang a neih thu tla cu Bertram hnenah cun a sim. Bertram khal cun a fala nu Sarah tla cu a hna ih ruangah hmun dang dangah a tlawng ih, asinain ṭum khat cu a tlawnnak hmunah pasal a nei ih a ra kir sal nawn lo, tiah cun pawh zet cun thunuam an rel tlang. Cuih hnu ah tla cun an tlung tlang ih an pahnih tla cun nuam an tiin an karlak thu khal hi a ṭha zet thlang. Bertram cun Frank ih hnenah cun, "Richard hi Gwen hin a duhdawt zet tiin ka thei. Cuih ruangah Richard ih thiam lonak a nei lo," a ti. Asinain Frank cun, "Thil fel lo le thil ṭha lo um sisehla, hi leitlun ih ka umnak ding san hi a um nawn lo," tiah a ti. Bertram cun, "Gwen ih thuhla ih hrawl awk hi ka duh ve nawn lo. Cuih ruangah remawknak kan tuahmi thuhla kha ka peh thei nawn lo ding," tiah a ti. Cutikah Frank khal cun, "Kan tiamkam awknak thuhla, kan remawknak thuhla kha na thlun tum lo a si ahcun nangmah na buai ding," tiah a ti. Gwen in pasal ih a neih tummi Richard tla cun Bertram cu a ha a ra zohtir. A thin a har hmel zet ih ruangah tla cun a net a net ah tla cun Richard tla cun Gwen thawn an ṭhen awk thu tla cu a sim. Bertram khal cun Frank ih hnenah tla cun a nupi Gwen le a tlangvalpa Richard an ṭhen awk thu tla cu hngal zet cun a sim ve. "Cuih ruangah kan remawknak kha a cem zo. Nang khal hi ka hnen ih um ding na si nawn lo," tiah a ti. Frank cun, "Ziang ruangah saw i hmuh thei lai thotho? Leitlun ah hin tuah ding thil thupi zet nei nawn lo sisehla na hnenah ka um nawn lo ding. Bertram le Gwen tla cu an tong aw ih Gwen tla cun zei a tir zet cun laksawng tla a pe. Zum lopi in Gwen in a pasal Frank thawn an pahnih lawng ih an theihmi thu tla cu Bertram cun a simsuak. Cutikah Gwen cu a mang a bang zet. Ka pasal amah lawngin a theihsuahmi thil na run relsuak lala. Zo saw na si? Ka pasal kha ziangti vekin saw na theih? tiah a ti. Cutikah Bertram khal cun thlarau a hmuh thei thu tla cu a sim. Asinain Gwen cun a lung lo. A hrangah hin lun ngaihnak um lo pi cu. Asinain Bertram cun, "Thungai si ka lo sim, thudik khokho ka lo sim. Na lung lo a si len na pasal Frank amah lawng in ih a theihmi thil in sut aw," tiah a ti ih Gwen khal cun, "Mangsia ziang saw a neih?" tiah a sut. Cutikah Frank ih thlarau cun Bertram hnenah thudik lo a sim ih cuih thu cu Gwen in a theih tikah thudik lo a si, tiah cun Bertram cu thuphan per hmang na si, tiah cun thinheng le lungawi lo zet cun laksawng a pekmi khal pekir cun a fehsan sal. Cutikah Bertram cu a thin a har zet. Frank ih thlarau parah tla cun a lung a awi lo zet. Pangpar hmuan ah cun amah a ten a to. Amah bomnak a poimawhtu thlarau dang pawl khal cun an ra pan. Asinain bom duhnak lungput a nei lo. A parih thil a thlen ih ruangah tla cun a thinlung khuaruahnak khal a buai zet. Asinain a hnaṭuanpi pa pakhat cun midang hrangah ṭhahnem zetin um awla na nun hin nun man a nei ding. Nun man nei bik kan timi cu midang hrangih nun, mi harsatnak va bom hi a si, tiah a ti. Bertram khal cun a rualpa ih thusimmi cu dik ti zetin midang pawl ih harsatnak pawl tla cu a bawm vivo. A netah tla cun Gwen tong ding tla cun Bertram cu a feh sal. Frank ih thlarau kan hnenih a um ringringnak san cu nangmah hin na thinlung thup tein na thlah, na ṭhen thei hrih lo ih ruangah a si, tiah tla cun Bertram tla cun Gwen ih hnenah tla cun a sim. Cutikah Gwen khal cun a thurel cu dik a ti zet. Bertram khal cun thlarau a hmu thei ngaingai ti tla cu fiangte ih sim a tum ih, asinain Gwen cun a lung thei lo. Cutikah cun vanṭhat thlak zetin hen ha. Gwen cun Bertram in a kiangkap ih feh zohman ih hmuh theih lo thu a sim ih a relpi lai a hmuh tikah cun a thusim tla cu a zum thok thlang. Bertram cun, "Na pasal hlun hi na parah hin thiam awk lonak le thinnom lonak tampi a nei," tiah a ti. Asinain Gwen cun a fehsan thotho. Bertram khal cun beidong thei lo tla cun a va dawi. Cu laifang ah Bertram ih dinnak cu lamzin a si ih, vansiat thlak zetin Bertram cu mawtaw cun a ra pah ve lala ih, Bertram khal cu biak theih nawn lo cun a um. Cutikah Bertram le Frank te pahnih thlarau cun Gwen a mitthli tla ih a ṭap, lungkuai zet ih a ṭap an hmuh tikah cun amah rak duhdawt em em ṭheutu a nupi Gwen cun a thinlung sungah a ret nawn lo, a duh nawn lo a si ti a theih tikah Frank khal cu thinnuam zetin a um tho. Gwen in a pasal Frank hi mangsia a man ṭheumi a rak suhmi kha thudik tla cu Frank cun Bertram hnenah a sim. Bertram khal cu sizung ah an thlenpi ih vanṭhat thlak zet cun a hung dam suak ih, nikhat cu Gwen cun Bertram tla cu a ra veh. "Sibawi dang ton tum ka si nain," tiah feh a tum. Asinain Bertram cun Frank ih mangsia a neih ṭheumi tla cu hramlak ah a feh ih tlunnak zin thei nawn loin a um ṭheu, tiah a ti. Bertram cun Gwen ih hnenah cun, "Na pasal Frank kha a umnak ding dik tak hmun ah a thleng zo a si," tiah cun a ti. Bertram in, "Thlarau ka hmu thei, ka bia thei," a timi tla cu Gwen tla cun a lung. Cuticun Bertram le Gwen tla cu lungawi zetin an kop aw. Mi tampi kan hlanah an rak thi zo. Cuvekin nang le kei khal hi thi ve sehla, kan thlarau hin leitlun ah kan sungkhat, kan nu le kan pa maw, kan fanu maw, kan fapa maw, kan pasal, kan nupi hnenah hin thuṭha tampi an thiam awk lonak le an lungawi lonak maw, ṭul an timi pawl, in sim duh hliahliami pawl sim man loin mi tampi hin mual in rak liamsan. Nang le kei tuini ih nungdam ih a um lai pawl hin Thil ṭha tuah ding ih kan theihmi le kan thiam awk lonak, kan sual kan palhnak pawl, mi ngaithiam kan va dil duhnak pawl hi kan nundam sung lai ih kan tuah dingmi thil pawl an si.